Эпир пӗр-пӗрне вӑй-хал сунса Тур пулӑштӑр, Турӑ патӑр тетпӗр. Пире пысӑк хуйхӑ килсе ҫапсан та Турӑран пулӑшу ыйтатпӑр. Турра эпир ялан аса илетпӗр, анчах пирӗнчен чылайӑшӗ тӗнпе ҫыхӑннӑ нумай пулӑма ӑнланмасть. Ҫав пӗлменлӗхе пӗтерме наци телевиденийӗ «Пехил» программа хатӗрлет. Ӑна эфира кӑлармашкӑн пире Гурий Архимандрит пулӑшса пырӗ. «Пехил» пирвайхи хут вырсарникун мартӑн виҫҫӗмӗшӗнче 19 сехетре эфира тухать.